Saudara-saudara yang terkasih dalam Tuhan Yesus, puji syukur kepada Tuhan yang memberkati serta melindungi kita. Satu hal yang sangat menyenangkan kepada kita adalah kita terus bersama-sama dalam firman Tuhan, mendengar dan mempelajari dengan baik. Pada saat ini kita akan sama-sama mendengar satu lagi firman Tuhan untuk kita bersama. Mari kita sama-sama berdoa terlebih dahulu. Kami berdoa pada saat ini, kami menyembah kepadamu karena kami percaya Engkau yang memberikan kepada kami ketenangan, kebahagiaan, dan kesenangan. Terima kasih Bapa sudah mendengar doa ini. Dalam nama Yesus, Tuhan dan Juru Selamat. Amin. Saudara-saudara, pada saat ini kita akan mendengar sebuah renungan yang berjudul Pada Mulanya Ialah Firman. Ayat renungan di dalam Yohanes 1 ayat 1 hingga 3. Pada mulanya adalah firman, firman itu bersama-sama dengan Allah, dan firman itu adalah Allah. Ia pada mulanya bersama-sama dengan Allah, segala sesuatu dijadikan oleh Dia, dan tanpa Dia tidak ada satupun yang telah jadi dari segala yang telah dijadikan. Dalam Dia ada hidup, dan hidup itu adalah terang manusia. Injil Yohanes bermula dari seperti Injil Matius, dengan satu kiasan secara langsung pada buku pertama Alkitab. Mengatakan pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. Kita boleh baca itu dalam Kejadian 1 ayat 1. Yohanes 1 ayat 1 hingga 3 mengatakan, membentuk semula ayat pembukaan ini dengan menjadi ayat ini bersifat kristologi atau sesuatu yang berfokus pada Yesus sebagai firman. Sebenarnya kalau kita membaca Alkitab dengan cara yang baik, dengan cara yang benar, dengan dituntun oleh firman Tuhan atau Roh Kudus Tuhan, maka kita akan dapat mengerti ayat per ayat dengan lebih baik lagi. Jadi, dalam ayat pertama, firman itu adalah Allah. Ini merupakan salah satu daripada ayat yang paling mudah dan jelas, di mana Alkitab yang menunjukkan bahwa Yesus bukanlah satu makhluk ciptaan sama seperti yang beberapa orang ajarkan, tapi Dia benar-benar sebagai Tuhan dan bersama dengan Tuhan sejak semula. Dan pada mulanya, yang dibicarakan dalam ayat ini tidak mempunyai titik waktu yang ditetapkan pada masa lampau, tetapi merujuk kepada masa lampau yang kekal, yang tidak mempunyai permulaan. Nah, mustahil bagi manusia yang tinggal di planet di mana semua mempunyai satu permulaan dan satu pengakhiran untuk memahami masa lampau yang kekal atau pada masa depan yang kekal. Yohanes mengakhiri pembentukan semula Kejadian 1 ayat 1 dengan mengatakan segala sesuatu dijadikan oleh Dia, dan tanpa Dia tidak ada satupun yang telah jadi dari segala yang dijadikan. Yesus tidak mungkin telah diciptakan karena Dia sendiri yang telah menciptakan segala-galanya, dan tanpa kuasa kreatifnya tidak ada satupun yang telah jadi. Jadi saudara-saudara, kita lihat di sini, kita diberitahu pada saat ini Kitab Matius ataupun Injil Matius ingin memperingatkan kepada kita bagaimana yang tertulis dalam kisah Kejadian 1 ayat 1. Dia coba memperingatkan kembali kita dalam kitab Kejadian, begitulah keadaan di mana Yesus adalah Tuhan yang di mana Dia sudah menciptakan segala sesuatu. Seperti dalam Kejadian 1, Tuhan yang Yohanes gambarkan sebagai maha besar telah menjadikan langit dan bumi. Menjadi satu kesilapan bagi orang yang untuk mengurangkan size ataupun skop Yesus sehingga Dia kelihatan seperti seorang manusia. Yesus adalah lebih daripada seorang manusia. Dia adalah Tuhan yang agung yang menciptakan langit dan bumi sebelum firman menjadi manusia, dan Dia ialah Tuhan alam semesta yang kita tidak perlu melihat kedua. Jadi inilah kita perlu melihat kedua-dua aspek untuk dapat menghargai sepenuhnya tabiat dan kasih-Nya kepada kita. Jadi apakah saudara-saudara dapat menangkap dengan firman Tuhan pada saat ini? Pada mulanya adalah firman, di mana segala sesuatu itu memang datang daripada Tuhan. Tidak ada yang datang daripada manusia. Sedangkan manusia sendiri pun datang daripada Tuhan. Tuhan mencipta manusia itu. Dan pada saat ini kita diajarkan bahwa memang bermula daripada firman, daripada kata-kata Tuhan sendiri.
Nah, inilah yang kita kena ingatkan dalam diri kita. Kehidupan kita bermula dengan firman Tuhan dan diakhiri dengan firman Tuhan juga. Tuhan yang ada dalam hidup kita dan Tuhan yang ada di akhir hidup kita. Semoga firman Tuhan ini memberikan kepada kita satu nasihat yang baik. Semoga kita dapat mendengar baik-baik apa yang Tuhan ingin sampaikan kepada kita. Terima kasih, Tuhan memberkati. Mari berdoa. Kami berdoa pada saat ini Tuhan. Kami berterima kasih dengan firman-Mu yang baik. Mengatakan di dalam awal hidup kami sehingga akhir hidup kami. Hanya Tuhan yang ada dalam kehidupan kami. Tidak ada yang lain. Terima kasih memperingatkan itu. Terima kasih dengan nasihat Tuhan. Di dalam nama Yesus. Amin.